Putus, guys, putus. Jebol jadinya, guys, jebol. Pas kita sampai di rumah, jembatan ni jebol. Jembatan kampung tercinta kita putus, guys. Menunggu awak pulangnyo. Pulang awaknyo bae putuih lai. Lah putuih barang ko, lah putuih jembatan ko. Jo a ka nyo barang urang lai. Lah kacau, lah kacau. Lah putus. Jembatan Palo Banda, Koto Kandi. Tampek awak bana, kampuang awak bana. Dakek umah awak bana putuih jembatannyo. Nunggu-nunggu awak pulangnyo. Gawat, guys, gawat. Begitu deras airnya, guys. Sampai jebol jembatannya. Baa aka takah iko lai, baa aka lai. Ndak ado dapek aka ko lai. Ndak bisa manyubarang lai. Pajam, pajam. Pajam ka tonggak tu. Hei, bahayo tadi, bang caliak tadi. Tapi ndak lai ado tadi, tapi sadang bacas ko. Lampu tadi, Bang. Oi, bahayo, baragaunyo. Tagak sinan no. Ui, aia pam tu tadi ka, apo tadi tu, siansu ah? Ya. Ui, gawat ram ah. Iko pe aia lah nak tu. Basiak. Awak nah. Eh, sero nyanyi sinan, Bang. Sero, nan langsuang awak lai. Ah. Untuang nak balinteh dek Pak cubo deh. Eh, iya, iya. Untuang nak nampuah tadi deh. Kenapa nampuah dia, Pak? Mancaliak aia lah, apo lah bagerak tu kan, pipa aia pam tu. Iyo.